alaikum warahmatullah. Bangladecór zobinor kemor mazé eddók Mog bagi éçe. Hotá buijjó né? Eddók Mog bagi. Tuáñra gom gorí, tadarok gorí soógoi, eddók Mog bagi éçe. Iín Mog bagiré tagor, cókti, bekkún rasta, akol, buddí, giyan hone dedde? Ruáingaye. Hotá buijjó niya? Ruáingar namor kuzaitta ókkol asé dé iín, kuzati ókkol, kuzati. Buijjó? Híine gorédde. Hotá buijjó né báiyain? Iín tuáñra gom gorí, tadarok gorí báfi soó. Yián tó Thailand tó Numa báiye ekkán hóbor no hoóra, bidi biliyare, íbaye hoódde borabor hoódde direct. Eçe ekkán ódde mica hotá no. Iín din dóla dóla baduga di, ei kaáth ekkán ekkán dhulaiye, fólana dhulaiye, dosana dhulaiye, iín ki goijjé dé hona, iín beggín Mog bagir, Mog bagir giya ókkol iín. Hotá buijjó né? Ettefak kiyólla óiye dé hoór, Mog bagir loi óiye dé iín. Tuáñrare eçe kemor mazé ettefak zibá dahá, íba Mog bagir loi ettefak óiye dé. Tuáñra iínoré buzíbar kucíc goijjó gom gorí. Buijjó né? Iín Numa báiye ziín hoór, iín ellozó dé mica hotá no. Bekkún sóiyi híin, éçe. Kessú báiyain dé Numa báiyor hotáre fosón no goré. Lekin Numa báiye rok dóra hotá hoóde. Híin noó de no. Tuáñra híbaye hoóde hotá híin noó bóli hon, héndilla faiyó dé asé né? Mar báiyain, zendilla hoói aiccé héndilla ói za, ódode, deháiyo za suke gorédde. No buzó? Ruáinga zati báiyain, iín buzíbar kucíc goró goi. Iín dhoilla bodhoilla átiyar doijjá gurúp, ARSA loi milaiyé no faró, ARSA loi uggúa falla ói no fare. Mog bagir loi uggúa goi, ARSA loi uggúa no. Íba ARSA loi uggúa no mani ki? Mog bagir loi uggúa nor mani ki? ARSA re fúrai don, ARSA re héçe maron. ARSA híba banaiyé dé Ruáingaye no. Zedún bolod gurur dhai ókkol asé yá, dhahaitor dhai, feruwainnar dhai ókkol, híba ARSA Ruáingaye banaiyé dé no. Ruáingare Allaye híbar sóbuddar bana felaiyé dé. Buijjó né? Allaye Ruáingare híbar sóbuddar bana felaiyé dé. Kiyólla híbar sóiyi dé, tolla dikké dahái diyé dé Allaye. Híbar sóiyi jomaat dé Allaye dahái dé. Híbar jomaat Allaye banaiyé dé. Híbar fúañti Allah asé. Sai tuáñrattú héddur héçamala beçaine uiththó dóile Mog bagir loiyaré miliyaré kula hale zai na, ARSA r héçe. Kuñur mora fán, kuñur mora fán moribá, bac fúçibó Arkanor zobinor mazé. Yar agottí Mogor lac feçai logai, tuáñrar lac feçai logai, Ustad Haleke héng hoiyé dé tuáñra fúinno dé no né. Tuáñrar lac, ó Mogor kutta ókkol, tuáñrar lac cín ókkol ói zagói, eçé bac uçé dáñri no fari dé, héng hoiyé dé hoibá né. Yá yó bac íba fúçaibo. Zai só na. Aijja ho bosóre ARSA, Arkanor zongolor bútore. Ítara ho bosór óiye hoddúr giyé yían tuáñra zani faijjó né? No faro to. Zai sailé zani faribá. Jannin tannin diyaré honor dhoilla, Mogor fúañti jahannamot zai baade, cámil óiyaré zan zaibó, Mogor fúañti jahannamot zai faribá. Buijjó né? Baade zai sailé lottaiba de. Jahannam lottaiba. Jahannam ebbe hañsé. ARSA r dháke zona jahannam ebbe hañsé gorí dibo. Buijjó né? Edún dua di no goijjó, aró hoddin asé fán la hoiyat hái de iyaré loó na. Dua di gorí kiyólla jahannamot zaibolla sór. Dua di gorá no foribó. Aró hoddin bore gorí gorí zaiyó. Tagot togot zurai baade zaiyó na, ARSA re, ARSA ttú tuáñrare maribólla tagot zura no foribó ítarattú. Allar ttú ítarare tagot zeddúr diyé eddúr loi maribó de tuáñrare. Buijjó né? Muúntu fóñri toñl golai di di duñr din hoi faro né? ARSA r fiça hái hái. Eçé ken moitto ailam, eçé ken fiça háito ailam buli hoi hoi. Tuáñra Ruáingar hodún foñsa koum, buijjó né? Mog zatot fara giyé goi de hodún koum, tuáñra aijja ARSA re fiçito dór, ARSA re marito dór. Kiyólla tuáñrattú dhoóñr tejor ói giyé, Ruáingar dec sára ói giyé to, Ruáingar endilla foicá ola nái. Ruáingattú bicí dhoóñr dhoóñr tejera kuri faijjé to, Ruáingar dec sára ói giyé, héttinare bebecá, héttinare foicá, ettinare foicá, Ruáinga yá loppa de, ettinare foicá, baddada bire suke dó no deké. Hotá buijjó né bái, eén suke suke. Tóu Ruáingaye dec loibo né? Hono hálotot no loibo. Héndilla foicá hámai faille, héndilla tecára gorí faille, manúic besa bóli, háiye dhoilla bebecá bóli, buijjó né, bekkín gorí dóri faille, kuthi kuthi thiañ hámai faille, lak lak thiañ hámai faille, tarattú kiyólla hánar dec luwa forer, tarattú kiyólla hánar decót za forer, bazi ókkol. Onora buzí faron né báiyain? Zar zobin tattú hámaká faa foribó, no faibó de en no. No loile hontú faibó? Loiya no óile, nizor górgan nize eri di félaile, loiya no óile hontú faibó? Hotá héçe bútore asé de no báiyain. Añára loiya no de gór híyan añárattú ador no lage de, loiya no ói de hétolla no faidde. Hotá buijjó né báiyain? Añára loiya óile gór añárar hók, añára hotát fai. Hé no né? Mone hoilé muúmikká 10 bosór, 20 bosór, 50 bosór lagók. Hotá no buzó? Duniyaittú añára zaigói, onora zaigói. Fuain cúain tó asé, ítara tó faibó. Hé no né? Toi zibá uggúa ehón uiththé, Allaye sailé tarár bútore eggúa mujahidin loiyaré dec di fare. Eggúa mujahidinor usila loiyaré Allaye hók aní di fare. Buijjó né báiyain? Allattú maincé óile dito, eggúa mujahidinor usila loiyaré, ham loiyaré Allaye añáráre átor mazé dec dibó. Hotá buijjó né? Allattú maincé no de hoilé kula hale mehénnot goillé no dibó. Toi Allattú dibolla maincé óiye de hétolla fura Ruáingga zatire ARSA alikin hoó de íbaré sóbut gorá faiyé diya. Hotá buijjó né? Bekkúne sóbutdar boni giyé goi, modotgar boni giyé goi. Yar baade bekkín Allaye híbaré átor mazé azazi aní dibar maincé óiye Allattú Ruáinggare. Kiyólla Ruáinggaye bout age aró Arkanor mazé tagotdar girós bout age boni faittó. Kiyólla no faridde? Nizottú hodún loiya no de, ador no lade, iínor zoriya añárattú ekká duk faa foredde. Hotá buijjó né báiyain? Iínor zoriya añárattú duk faa foredde. Ruáinggar hók, Ruáinggattú honó mikká, incállah, dur zai honó no faribó. No buzó? No faibó de, Ruáingga hók no faibó de, eén no, Ruáingga hók faibó. Hondilla hoi faribá, Allaye Ruáinggar átor mazé zodi azazi der, Ruáingga hók faiyé de óile, ARSA alikinor usilaye, yíanor mazé hók faiyé de óile, kintu manúic kessú basá kuñçó óibo de, hone sóbut goijjé, hone no goré, hone híyanor ducmoni goijjé, hone ítarlla kuijjé, hone haré mani félaiye, ei hín basá kuñçó óibo de, héndilla ói faribó de. Hotá no buzó báiyain? Dec no faibó de, héen no. Yíanor mazé zarttú zikká za foré, zare zikká gorá foré, híkka hétunot óibo de. Hotá buijjó niya? Héndilla óibo de. Alhamdulillah, dec no fai honó no tákiyum, age Allah asé añáráttu, añáráttu Allahre razi goillé, Allaye añáráre modot goillé, añáráttu ar kiccú no lage duniyair mazé. Buijjó né báiyain? Hotá ere héçe bútore. Incállah, duar ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army usílare incállah Arkanor zobin incállah azad ówa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.